بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar niyamot añárar uore beca beci asé. Añára Allah tabaraka wa taalar niyamotor cúkuriya gorí de óile Allah tabaraka wa taala ei niyamot baçái dibo. Ya Allah, tuñí añárare niyamotor mazé cúkuriya goré de banda ókkolor bútore banaiyó, ya Allah. Allah tabaraka wa taala banda ókkolore imtihán goré, kessúre cúk diyaré imtihán goré, kessúre duk diyaré imtihán goré. Kessúre duk ó de, cúk ó de, kene duk, kene cúk. Allaye hoódde, "ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون." Tuáñrare añí imtihán goríyum, iktibar goríyum, duk diyó imtihán goríyum, cúk diyó imtihán goríyum, bálai diyó imtihán goríyum, burai, nuksani, musibotor mazé felaiyó imtihán goríyum. Tuáñrar iman hoddúr saibálla, tuáñrar kuwwot hoddúr saibálla, tuáñrar bútore Allah tabaraka wa taalar muhabbot hoddúr asé saibálla buli Allah tabaraka wa taala imtihán goríbo. Tóile añára tofsiror doros aziya, incá Allah, Suraye Maidar cúru. Suraye Maida ibá ajib sura. Nam tuwaiye de Suraye Maida kiyólla buliyaré, sura ibár ahérir mazé uggwá kissá asé de, cúndoijja kissá ibálla buliyaré. Cúndoijja kissá mani Hozorot Isa aláihis salatu wassalame Allah tabaraka wa taalattú mage de, "Ya Allah, añár koume ekkán sufra mager." Allaye hoódde kissár ahérir mazé, surar ahérit, Hozorot Isa aláihis salamor koume hoódde hondilla, هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء؟ Ya Isa, tuáñr Allaye añáráre endilla hídmot gorí faribó né? Hondilla? Hoódde asmanottú ekkán sufra nazil gorón. Ya Allah, ettó sual. Tuáñr Allaye héndilla faribó né? Tóile Hozorot Isa aláihis salame juab dedde, قال اتقوا الله، قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. Hozorot Isa aláihis salame juab dedde hondilla, tuáñrar bútore iman asé de óile Allar ekkána dhoraizó. Yáni ettó sual no goijjó. قال اتقوا الله, Allaré dhoraiyó, إن كنتم مؤمنين, tuáñrar bútore iman asé de óile. Tóile ibá ek tofsir. Arek tofsir hoódde hondilla, tuáñra zodi sóiyi mumin de óile, Allattú ziyán magiba, Allaye tuáñrare yían dibo. Añí wasta no laibo. Honó nobi wasta no laibo. Allattú bondaye magite honó wasta no lage. Innama wasta ki? Tuáñr ebadot. Tóile zeétlla niki koume hoódde, قالوا نريد أن نأكل منها. Ya Isa, añára háibolla. وتطمئن قلوبنا. Añárar kolob etmenan óibolla. ونعلم, yíano zanibolla, أن قد صدقتنا. Tuñí hásá hoiyó de yíano zanibolla. ونكون عليها من الشاهدين. Gobáiyo dibolla. Subhanallah. Añára háibolla, kolob etmenan óibolla, tuñí hásá de yían zanibolla, tuáñlla gobáiyo dibolla. Bout saiyé Hozorot Isa aláihis salam ítarallói. Laa ítara yián dóri táikke. Tóile hoódde Allaré, قال عيسى ابن مريم. Hozorot Isa aláihis salame Allaré hoódde, ربنا أنزل علينا مائدة من السماء. Ó Allah, tuñí añárar hañsé asmanottú ekkán sufra nazil gorí do. Hondilla sufra? تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا. Hoódde añárar age aibó de manúic íne zendilla niki hána faibó, gorom gorom hána, taza hána, beggún asé, ahírottú aibó de íte furafuri héndilla fafán. Añára gorom mazé hána háito bóli ek saát baade salon gorom ói, thánda ói zagói. Héndilla no fán, gorom ín tái zagói fán. Gusso hái felaile ín amottú ar dúfa aibó de tará gusso ín amottú fafán. Ya subhanallah, hondilla ajib. Maida, hétolla e sufra íbar name, Maida íbar name, guñça surar nam. Tóile sura íba cúru gorédde Allah tabaraka wa taala ekkán azim hotá loi, ajib hotá loi. Toban kissá Isa aláihis salam ere no furor kén hoilé no furaite saiyóre. Tái zaibo illa tuáñra añár fúañti re sura íba fura fán ahíre. Aijja beggún hoi felaile amot ahíre yián tái zaibo. Tóile sura furaibar cót Allah toufik dile incállah Hozorot Isa aláihis salamor kissá yián takmila gorí. Lakin sura íba cúru óilde kén hoó zair sai. Allah ye kén hoiyaré zar só cúrut. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. Ó imandar banda ól, musolman banda ól, iman ainno de banda ól, wada goille wadare hefazot goijjó. Zimma loile zimmare hefazot goijjó. Hotá hoile hañsá hoiyó. Honó zagat ettefak goijjó, ettefak yiánore hefazot goijjó. Muntu zaiyóre ki hoór? يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله. Allah ye háram gorí félaiye de zagar mazé tuáñra guná, háta ín hálal gorí no félaiyó. Mokka yó Allah ye háram goijjé de zaga, Mokkar hórmotore hefazot goijjó. Muntu hoddúr zaiyóre ki hoór? حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير. Hánar mazé ki ki háram? Allah hín boyan gorí der. Cóoror gusto hái no faribá, mora hái no faribá, zin niki hái no faribá, hín boyan gorí der. Muntu zaiyóre ki hoór? اليوم أكملت لكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Aziya tuáñralla bóli din yián kamil mukammal óiye. Islam din yiánot Allah razi. Ayat íba nazil ódde Hajjatul Wada mazé. Zibá niki hoj Rosul sallallahu alaihi wasallame gorí zaiye, Arafator moidanot ayat íba de asé nazil ór. Muntu zaiyóre Allah tabaraka wa taala ye Yahudi, Nasara itarar hukuk ki asé, ín boyan gorér. Arekki muntu zaiyóre uzu keéngorí banaiyum añára, ín boyan gorér. Arekki muntu zaiyóre, واذكروا نعمة الله عليكم. Allah tabaraka wa taala ye wada loiyé de yián hefazot goijjó, yián boyan gorér. Arekki muntu zaiyóre Hozorot Musa aláihis salatu wassalamor kissá boyan gorér. Musa aláihis salame koumore hoódde, "Ó koum, golo gái, Baitul Makdis fara yián tuáñralla bóli banaiyé de Allaye, tuáñralla, tuáñrar zaga." Hé bosór, hé zobanat. Honó 20 bosórolla no, 100 bosórolla no, zindigi bosórolla no. Hé bosórolla tuáñra jihad gorí zaga yián hobza goró gái. Tóile hítara hoódde hondilla, يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخلون. Ó Musa, añára zindigir mazé larái hodin no gorí, añárattu larái gorí adot nái. Tóile héçe hodún asé de manúic ól, ítara bicí dóro dóro manúic ól. Ítarare neilto hoó, tará neilile, zeéñtte niki añárar dec bóli hoór, tarare neilto hoó, tará neilile añára goli. Ya Allah, ken manúic ókkol deikkó né? Tóile duwá maincé hoódde, hon duwá manúic? Akser mufassirune hoódde Musa de Harun, duwá manúic. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. Allah tabaraka wa taalare dhoraizó. Allaye jihador amor goijjé, tuáñra fissá no zaiyó. Ya Allah, hodún maincór uore ehón jihad foroz óiye, hodún zagat. Lekin manúic íne tók de jihad goríbo, tók de jihador hotá hoibó, tará tará hoziyai di diloiye. Koume ki juab der? لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. Añára abadan no goillúm, añára larái no goijjúm. Añára yiántu no loijjúm. Subhánallah, yar baade Allaye Hozorot Adam aláihis salamor duwá fuar kissá hoór. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. Duwá Adamor fuaindor bútore ekkán mosálar modé ektelaf óiye. Tóile kurbani do, dunúzone kurbani diyé. Ekzonor kurbaniré Allaye kobul gorí loiyé, ar zonor kurbaniré kobul no goré. Tóile yar baade muúntu zaiyóre hoódde Allaye, والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. Sur goijjé morotfua ók, maiyafua ók, át haçi félo, Allah tabaraka wa taalar hukum. Yar baade muúntu zaiyóre Allah tabaraka wa taalaye hoódde, Yahudi ókkole Allar uore elzam dedde, وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء. Yahudi Nasaraye hoódde, Allah tabaraka wa taalar át hóra maijjé, nauzu billah min zalik. Allar át mukaddas át kúla. Tóile yar baade muúntu zaiyóre hoódde Allaye, لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Mane añí ekkána uri uri zairgói de, uri uri sura ibá kamel furaibálla. Sura ek dinot furai, sátot furai felaito sailé, sátot furai felai fare Kuran Córif, héndilla kudurotta Kuran Córif. Ek sátot guñça fori felailé fare, mani muktasar loi loiyóre. Uggúa ayotor modé guñça din diya táki sóob óile aiyó fare. Allah tabaraka wa taalar kalam ajib. Tóile hoódde Allaye, لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم. Hozorot Daud aláihis salam, Hozorot Isa aláihis salame Boni Israilor uore laanot diyé, kiyólla yián tuáñra fúno. Añára fúna. Tarár uore nobi ókkolor laanot foijjé, kiyólla? ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Hoódde becá-becí naformani ól gorí zaiyé dé hétolla. Naformani yó goijjé, dhahañthi yó goijjé. Naformani goijjé dé hoódde yían honnán? كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. Ekzone hórafi gorédde óile tarár farát, honó ekzone burai gorédde óile, honó ekzone cóitani gorédde óile, hítara hoóinna honókiye nuaccé. Bel hítare hoódde óile, hoódde hítare ar zone golot dóre ge, tottú gá hoó forer. Tor ki za? To subhanallah, añára duniya hindilla niki? Golot gorédde, cóitani gorédde, ítarare honókiye kessú nohón. Aññí manúic bái kessú hoilé 10 zone aiyóre añáre mana gorón gái. Endilla zodi ar ógi óide óile, Boni Israilor zobana aiyóre foóñssi gái. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه. Honó burai goríle, honó hórafi goríle, hítara ekzonore ekzone mana nogoittó. لبئس ما كانوا يفعلون. Bicí burai ham yían, honnán? Mana nogoittó de yían. Honó burai goittó de yían to bicí dhoóñr hóraf ham. Lekin mana nogoittó de yían goré de yían tuáñra dhoóñr ham. Tóile yar baade só, لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود. Hóde musolmanolla bicí boro adawot goríbo de maincór bútore hone? Hóde Yohúdi. ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا. Yohúdi, Nasára, kafer, mucrik ókkol ín beggúnor bútore musolmanolla kessú bicí no, kessú ador rakíbo de hone? الذين قالوا إنا نصارى. Nasára ókkol kessú musolmanor kinare táibo, amma Yohúdi musolmanore fana gorí felaito saibo. Kiyólla? Ó Allah, Nasára to kiyólla ekkena gorí norom, Nasára ekkena gorí norom óiye? ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. Tarár bútore hodún rahib ókkol asé. Toban ín hoddúr mosala, yián tofsili dorosor fúañti ali ittar no. Hoddúr zai aró muntu. Allah tabaraka wa taala ye maincé sóon há, inor boyan der. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان. Allah tabaraka wa taala ye tuáñra endilla wallah, wallah hoi gele, ede atikka galottu wallah neli giyé de, ibá ma tuáñra Allah hesab no goribo. Lekin dilottú sai wallah hoi sóon goijjé de yíanot Allah maf no goribo. Wallah hoón hodún giyé de hamot, ar hodún aibó de hamot. Zodi honókkan ham tuñí gorí felaiyóre, wallah aññí noón hoiyé de bóle, ar honó ham no goríyore, wallah aññí goijjí en hoódde bóle, ibáre hoóde yaminul gamus. Manúic ibáre Allah tabaraka wa taala ye dhum mara bego hoçé jahannamor oinor mazé, azabor mazé. Saiyó bái, aññí honó ham gorí felaiyóre, wallah aññí no gorí en hoibá. Ar honó ham no goríyore, wallah aññí goijjí en hoibá. Beci boro musibot. Tóile muúntu ham ollá, wallah aññí ham goríyum, gorí no farir. Wallah aññí ham no goríyum, gorá forer. Tóile kaffara do. Kaffara hondilla, ótote muúntu loiyum. Arekka muúntu zai ala. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. Córab, zuwa, lothori, Iín beggún háram, iín cóitanor ham, nafak ham. Iín nomaz tuáñra no foijjó. Muúntu aró zaiyóre keén hoór? أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون. Doriyar mazé cíkari gorón, doriyar mora, zinda, iínor hálot hondilla? Hoóde doriyar mazé dóron, mas dóron, tuáñralla bóli jaiz. Hátta mora óile tulí ar hoón tuáñralla jaiz. Lekin zobinor ín hondilla? Hoóde éram finile zobinor ín cíkar gorí no faribá, cíkar gorí fare de hínor bútore. Muúntu zaiyóre hoódde aró, جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام. Allah tabaraka wa taala ye tuáñralla bóli, Baitulláre tuáñralla bóli ki banaiyé? Hoóde kiyam. Kiyam mani, zetodin añára Baitulláre tazim gorim, etodin fán añárare fura duniyar maincé tazim goríbo. Zetodin añára Baitullar hók hefazot gorim, etodin añárar hók fura zobinor maincé hefazot goríbo. Zodi añára Baitullar tazim eri di félai de óile, añárar tazim maincé eri di félaibo. Añára Baitullar kodor eri di félai de óile, añárar kodor maincé eri di félaibo. Arekki muúmikká zai. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا. Ó imandar banda ól, tuáñra nizor juab nizottú diya foribó de. Tuáñralla ar zone sual no goríbo. Ar zone ká corab hár, aññí yó hái, en no hoiyó. Tuñí zodi honó hamot dórat foijjó de óile, ó bazi, mui besi de, dua gorí besamot de, fálana e guñça kumpani, ítare ká no dórar, hén no hoiyó. Tuáñr sual tuáñre goríbo de Allaye. Kessúye corab beser, kessúye gam beser, gam ó há maincé. Kessúye de asé dana beser, kessúye sakka beser, kessúye Abu Malaf beser. Hoóde ó bazi, añáre ká tuáñr ar zone hoto dhilla gorér de no ni? La, ar zone juab tuáñralla, ar zone sual no goré, tuáñr sual tuáñre. عليكم أنفسكم. Tuñí gom de óile, لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. Tuñí hedayot asó de óile, ze hóraf óibo goi, hítar hórafiye tuáñre kessú gorí no faribó. Lekin tuñí zodi aré thori nori de óile, manúic guccá no ói thori nori hoilé. Hodún manúic héndilla. Thori nori hondilla, tuáñr fuañti 70 bosór tákile yó, eddin honóggua maincé tuáñr honókkan hotá hoóri tákile fúnte mone hoó. Dóro, tuñí loi uggúa manúic loi 10 bosór fán cíyar gorí ekkán duan diyó. 10 bosór fán tuñí honó kiyanot no dekó tuáñr fuañti zaibattú. 10 bosór baade uggúa manúic tuáñr duanot aiccé, tuñí asé de okto, tuáñr diyuti, tuáñr fuañti nái. Tuáñre hoódde 10 bosór baade, ó bazi, halloi goródde cíyar, halloi diyódde, duan halloi diyódde, ettór maru. Ite hoókkan fara báñgiyóre tuáñr iyót aái foóñsi giyé de. Te 10 bosór ótte aññí cíyar gorí de, íbaré honódin sur goijjé de aññí no dekí. Híin emmikká aijjí, udattú hotá fúnir gela. Ó bái, arekká hoó sai. Ite endilla de, tóile ó bazi, yián tuáñra héndilla ká goró? Allah tabaraka wa taala tuñí gom né, honó dinolla hórafi manúic, burai manúic, beha manúic tuáñra honódin beha gorí no faribó, illa zodi tuáñttu han asé de óile. Tuñí hók wala manúic de óile, uzu manúic de óile, tuáñra honókiye beha gorí no faribó. Arekká zai muúmikká. يوم يجمع الله الرسل. Allah tabaraka wa taala ye kiyamotor moidanor mazé manúic ólore zoma goríbo, firista ól zoma goríbo, nobi ól zoma goríbo. فيقول ماذا أجبتم؟ Nobi ólore foóila sual goríbo de, ماذا أجبتم؟ Tuáñrare tuáñrar koume hondilla hondilla juab ól dil. Tóile nobi óle cúru lóti ahér fán bonnai gorí félai no hoó, bonnai no goríbo. لا علم لنا. Ó Allah, e hotá to añárar no. إنك, ó Allah, tuñí علام الغيوب. Ó Allah, añáráre ki hoiyé, tarár dilot ki asé, beggún tuñí hoi faro, ya Allah. Monnai goríbar októ no. Hé kiyamotor moidanor mazé za nobir dil hondilla deikkó né? Toóu bonnai no gorédde koum ókkol. Tóu nobir dilor dóilla dil loó na. Nobir dóilla manúic bono na. Nobir mortoba to loi no faribá. Nobir kolob to loi faro na só na. Nobir hammín loi faro na só na. Fúañti nobi ólor fúañti jonnot zai faribálla. Hén kiyamotor moidanor mazé de hoódde, لا علم لنا. Añára hoi no fari, ya Allah. Zodi ezzon ezzon sual goille hoi faribó yó. ومع هذا hoódde hoi no fari. Ó Allah, tuñí añára sual no goijjó, tuñí beggún hoi faro, ya Allah. Hoddúr muúntu zaiyóre ahéri surar mazé, قال الله, Allah tabaraka wa taala formadde, kiyamotor moidanot, هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم. Aziya háñsa maincé basi faribó, háñsa manúic boinno. Háñsa hotá hoilé basi faribá biiznillah. Tóile iín muktasar e suraye Maidar kamil. E hotá ól hoó zaiyé, aró bout mosala ól asé, iínor mazé aziya lóti cúru, e sura Maida hoóñtte furai fari, Allaye toufik dile, incáallah hózor age furai fari náki no fari, hoóne hózor kinara aizar goi. No farile ekkore hózor bade. Tóile sura cúru gorí, biiznillah. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. Ó imandar bonda ól, iman ainnó de bonda ól, wada ahad goríle, zimma ól loile, hefazot gorí zaiyó zimmare. Kiyólla? Yián bicí boro mosala de tolla. Allaye jonnoti wala manúic ólor sifot boyan gorédde, eçe hoódde, الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق. Allah tabaraka wa taala jonnoti wala manúicor sifot boyan gorédde, eçe hoódde, يوفون بعهد الله, wadare hefazot goré, wada ahadore hefazot goré, zimmare hefazot goré, háñsa manúic ól. Honó wada goillé wada yíanore báñgi no fela. Honó zagar mazé añí ahad goijjí, kosom háiyi, yían báñgi no fela. Iín jonnoti wala manúic ól. Amma jahannami wala manúic ká? والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض. Hoódde wada goré, báñgi fela. Ahad goré, báñgi fela, zimma de, hefazot no goré, hotá hoó, háñsa no hoó. Iín jahannami wala manúicor sifot. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. Honó ham, añí eddúr goríyum, añí endilla goríyum, zimma loiyó, Allaré kobá goijjó. Issá no zai yíanot. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم. Honó hamot Allaré sakki diyaré, Allaré gobá goríyaré honó ham goijjó de óile, yíanot issá no aiccó. Yían hefazot gorí zaiyó. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم. أحلت لكم بهيمة الأنعام. Hána ki ki háitam? Uñçor gusto hálal né, gorur gusto hálal né, sóolor gusto hálal né, mucór gusto hálal né. Allah tabaraka wa taalaye aijja añáráre iín wadeh gorí dahái der. Kiyólla bóliyaré hálal háram sinibálla. Hoódde أحلت لكم بهيمة الأنعام. Bahimatul an'am hoódde uñth, goru, sóol. Mucóre hoódde gorur fúañ, kiyólla gorur fúañ zodi muc de hétolla. Tóile iín beggún tuáñralla hálal. Ya Allah, iín beggún hálal, beggún hálal. Tóile eçe hálal noó de ciz asé né? Hoódde naam, hálal noó de hodún ciz asé. Honnín ya Allah? أحلت لكم بهيمة الأنعام. Bahimatul an'am, uñth, goru, sóol, gúra, moóic, gadá, ziín niki zoolot asé de gadá, iín hái farer, hái no farer de hondin, ya Allah, illa ma yutla alaykum, ek sát baade tuáñra boyan diyum. Toi ek sát baade boyan hái no fare hodin, ek sát baade loiyum boyan iín. إلا ما يتلى عليكم. Ek sát baade aibó boyan iín. Toi ibá hon hái farer de, dubudot diye hodún hái no fare, wokto hodúnot. غير محلي الصيد وأنتم حرم. Añí eram bainní de bóli. Rastattú añçiyaré aiyír, sóol uggúa zargói, sóol ibáre cíkar gorí farir añí. Lekin eramolla bóli no farir. Eramor októr modde cíkar goijjí de óile sóol ók, goru ók, dubba ók, uñth ók, añálla bóli jaiz no. Kiyólla? Asolor modde jaiz, eram zinis cíkar goijjí de hétalla. Tóile só uggúa hadis, Rosúl sallallahu alaihi wasallame hós goríbolla aiyér de bosóror modde, Hozorot Abu Qatada rodiyallahu anhu, tañí hoódde, "Ya Rasulallah, tuáñr fisali ducmon beci, añí eram no bainiyum. Eram ín ze asé, hoor ín asé, ítara hoor ín fintó de. Lekin añí niyot no goijjím ítar." Biralittú beggúne niyot goijjé, Zulhulaifattú Hozorot Abu Qatada óite fúañti hoggúa sahaba ól ítara niyot no goré. Ítara teluwar loiyaré fúañti, nobir fúañti aiyér, kiyólla? Hazi ól, ítara larái goríle bout musibot óibo. Tóile añára hazi no, añára hozzon cabab ól, nobiré hemayot goríbolla bóli, sallallahu alaihi wasallam. Honó maincé, honó ducmon muúntu aiyér de óile, añára nobirlla hemayot goróinna, añára jan doinna toiyar. Héndilla jan doinna toiyar asé né aziya? Fúañti hós goijjó aiyér, tóile niyot no goré iren, rabu gaicce fán. Rabu goríyot nobiye hoódde, halas, añára kiyare foóñsi gái, yar honó dhor nái, tuáñra yiántu niyot gorí félo. Tayyib. Abu Qatadaye rabu foóñsibar age uggúa muc dekké, uggúa gadá dekké, zibáre hoóde hondilla daijja daijja gadá, hái fare de gadá. Zibá niki asól mazé zoñlot táke. Gúñrar dóilla mikká. Tóile ibá zeéñtte niki dekké, duñri aiccé, añára honikka musáhada goró, honikka musáhada no goilló. Tóile gadá bakki dóri de, honikka dóriye no dilo. Duñri gúñrar uore uiththé, uçíyaré añára honikka tirgín dó, tiró no dilo. Lamiyaré amoto tirgín loi gadá uore, gúñrar uore uçí duñri zai sáte gadá bout dure giyé. Eddúr dure zai faribó né, añáttu búl laiggé dé hondilla. Hén hoói, añáttu búl laiggé dé no, añáttu laiggé dé no. Kissár mazé búl laiggé dé. Saiyá moto añáttu búl laiggé dé hondilla hén hoilé. Ar dhila toiyar gorí boi táiba. Tóile ehón hoódde añáttu búl laiggé dé hondilla hén hoói. Tir thík gorí maijjé, bout duróttu mari félai diyé. Gadá uggúa honikka dóri ar honikka dóri no ané. Zaiyaré gadá dór farar. Tóile zogorai, zogorai ere tuáñr hái fare de gadá, saiyá moto añáre ar dhila gadá buli hoiba. No, hái fare de ibá. Tóile cúndor gorí loi, musáhada goron, honikka musáhada no goilló. Hálai de óile honikka hálai no dilo. Rani bolla honikka, honikka musáhada goron, musáhada no goilló. Decir mazé diyaré háliga gañçer botborai botborai. Zeéñtte niki gotgorar fagi uiththé, beggún boicé añára hái felaiyum hoiyóre. Ibáttu ahéri guccá uçí giyé. Wallahi, tuáñrare háito no dim añí. Tuáñra beggún hak moslaha. Añí enguri edún musáhada maiggi de. Honikka tiró no dila, gadá boi dóriyo no dila, fúañti aníyo no dila, zogoráiyo no dila, hálaiyo no dila, súlaiyo no dila, rani baiccé mazé musáhada no goillá. Añí beggún háliga gorí baade. Aijja salon gotgorar beggúne háito aiccó de. Dahá dahá háiyum de tuáñra, leccá zora zorai toóu no diyum tuáñrare. Tóile zeéñtte niki no diyum buli hoó felar. Tóile uggúa sahabiye hoóde, Rosúl sallallahu alaihi wasallame keén hoósa asé né? Hoóde, naam. Ya Allah, nobir hotár baáre no zaito. Aiyóre hoóde, ya Rasulallah, añí uggúa endilla gorí gadá dóijji. Toi nobiye hoóde honó giyé sáat diyé né? Hoóde ebbere no de. Lathi ki baccót, wala dóri baccót, wala hálai baccót, wala sulai baccót, wala rani baccót. Hoóde héndilla óile beggúne hon jaiz. Lekin honikka musáhada goittó, tuáñlla jaiz no óito, itaralla jaiz no óito. Ya Allah, itará to hidmot goijjé fán giyé to sahaba ól beggúne hoóde añára hidmot goijjí de tuáñr yián. Añára keén hidmot no gorí, añára no lori de yián hidmot. Honó uggúa mosjidot zaiyóre Kabil kuáñre ekká thani aní dito, ubar lai háram óito, itarar lai háram óito. Kiyólla? Muhrime sáñt di no fare, musaada gorí no fare, córik ói no fare de hétalla. Tóile ehón muhrimor honó ham nái. Doijje diyó eram no fine de manúic íbaye. Beggún ham gorí félaiye de eram no fine de manúic íbaye. Tóile hoódde yá beggún ehón jaiz asé. Hétalla hoódde Allaye, إلا ما يتلى عليكم غير محلي الصيد وأنتم حرم. Eram finile tuáñralla bóli cíkar gorón jaiz nái. Taib, atikká honó zonottú zodi añárar eçé e zomanar manúic dóro matá gúrar de héndilla, ar uoror thala kerei de félai de héndilla, hodún uoror thala kerei de féla. Uggúa manúic héndilla uoror thala kerei de félaiye, aholor uoror thala kerei de félai duwa, honó góror uoror thala kerei de félai de no. Tóile hoódde manúic íbattú fusár lodde, "Ó bái, tui beloré ador gorós náki sanoré ador gorós?" Tói íte juab dede, "Duniyar mazé eén uggúa sual asé né? Endilla sual maincóre maincé goré né?" Bái, biya sual golot óiye de, tóu tui ekkena juab des na. Sanoré ador gorós né beloré ador gorós? Hoódde, "Akid, al-kamar. Sanoré ador gorí de añí, beloré kintu ador goijjúm hán na." Tóile hoódde, "Ó bái, sanoré kiyólla ador goródde yián ekkana boyan des na." Hoódde, "Ajib, yiáno boyan diya foribó. Tui buzí no faros aijjó?" Hoódde, "Añí no buzí de dossa na. Tóu ekkana aró boyan des na." Hoódde, "San uçé de rati añdáror mazé. Duniyadari añdár táke, san uçíyore kessú foór gorí de. Tóu sanoré ki ador no goittám? Amma bel, dinor mazé duniyadari foór, bele uçí hán asé beggún gorom gorí féla, tóu beloré ki ador goittám?" Deikkó né, íte uoror thala kerei diyé de no, guñça imara de kerei di félaiye. Íte eçé kessú no raké, guñça imara, guñça góththa kerei di félaiye. Tóile Allah tabaraka wa taalar zodi honó uggúa maincé endilla hoódde óile dilot e zomanar maincé. Uggúa manúic rastat nú añçi aiyér. Híte sóol uggúa deikké, eram no fine de manúic. Híbaye cíkar gorí faron, eram fine de cíkar gorí no faron. Endilla uggúa duniyat insáf asé né? Dunúa musáfir. Héen hoilé ki juab diba? Ekzone héen hoódde óile Hozorot Abu Katadar kissá dai, ehón Abu Katada eram finné lekin niyot no goré de. Tóile niyot no goré de, etolla cíkar gorí faron, niyot goillé cíkar gorí no faron. Tói niyot goijjé de Allaré gorba hoódde no né? Haji no niba. Tói ítare na aró cúndor gorí halal gorí don asé. Endilla honókiye beha sual goríbo bóli direct Allaye ayotor ahérat ki diyé, إن الله يحكم ما يريد. Allaye ziyán saá yián hókum goré de, tuáñrattú eçé hók nai, dohól donor mazé. Allar córiyotot dohól don tuáñralla jaiz nai. إن الله يحكم ما يريد. Ar ek zagat hoódde Allaye, لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. Honó maincé, honó uggúa maincé Allah tabaraka wa taalare e sual goríbar hók nai de ki, "Ó Allah, yián kiyólla óiye de endilla, kiyólla óiye de endilla?" Sual goríbar hók nai. Bolke Allar hók asé de bonda ókkol beggúnore sual goríbar. Ar ek zagat hoódde Allaye, لا معقب لحكمه. Allaye honó hókum goríle, no Allah endilla óito, arekka cúndor óito, héndilla honókiyór hók nai. إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Ó imandar banda ókkol, لا تحلوا شعائر الله. Allar sha'air ókkol. Sha'air mani zaga ókkol, ziín niki Allaye hurmot diye de héndilla zaga. Aw ahkam ókkol, ze ahkamor Allaye hurmot diye de héndilla ahkam ókkol. Aw Allah tabaraka wa taalar hudud ókkol. Allaye mana goijjé de cis, haram goijjé de cis, tazim goijjé de zaga, tazim goijjé de cis, iínor mazé tuáñra naformani no goijjó. Masalan, Mokka yián Allah tabaraka wa taala haram goijjé de zaga. Yián Mokka haram. Allah tabaraka wa taala haram goijjé de zaga Mokka. Mokkar mazé húni gorí no fare. Mokkar mazé dhahañti gorí no fare. Mokkar mazé húni goron beci boro cis. Jahiliyotor zamanat zedde niki hodún ekkán larái óito sai, ekkán larái óiye, hodún maincé Mokkattú zai. Mokkar fúañti ettefak asé zendilla eggúa kobila loi, Banu Huzaa hoó de, itarar loi ere larái gorér. Huzaa iíne Rosul sallallahu alaihi wasallamore ador muhabbot goríto. Tóile hítarar maincóre zedde niki rati aháñde háitte, rati rati binna fozor fáçibar agottú neeli giyé, dái giyé ói, eilen Mokka goille goi. Mokka zedde niki goille goi, tóile Mokkar mazé hoó de al haram, al haram, Mokkar mazé kiyór haçahaçi? Mokkar mazé no haçer de kafere. Hé Mokkar mazé musolmane hefazot gorér né Mokkar hudud yián? Mokkar hurmot yiánor hefazot gorér né? Mokkar mazé Hubaib ibnu Adi, ibáre dóriyar ainné. Taban ibá ekkán lamba kissá asé. Kissá óiye de hondilla, uggúa kobila Jomumor mazé táito, Jomumor baade táito, Jomum to Jomumor baade. Kobila ibáye Bodoror loráir mazé zedde niki Rosul sallallahu alaihi wasallam zitte, ítara nobir ikká gáiye. Uhudor loráir mazé zedde niki Mokkawala zitte, tóile ítara dhorar. Hoó de ehón añára to Muhammador ikká gáiyi. Añára to musolman no. Tóile Mokka añárar kinare, Mokkawala ehón Uhudor loráir mazé zitte, tóile añárare keén goríbo? Hoó de añára zaiyóre uggúa falosi gorí. Héen hoói Modina zai, Rosul sallallahu alaihi wasallamore hoó de, "Ya Rosulallah, añára manúic tuáñr loi ettefak óiye de, tuáñre hefazot goijjum, tuáñr manúic boinnum buliyóre tuáñr loi añára endilla wada ahéd goijjí, añára to musolman no." Nobiye hoó de, "Musolman no óileyo añárar de tuáñrar bútore wada ahéd asé de no ni?" Tóile hoó de, "Ya Rosulallah, añárar bútore wada ahéd asé, bosór keilla táitam né, añárar hañsé hodún manúic de feçó, ziíne niki añára din Islam cíkaile añára beggún musolman ói fari de no ni?" Tuñí Modinar mazé aibar agottú manúic uggúa de feçáiye de no, Hozrot Musab ibn Umair de feçáiye de no ni? Dekkó né hondilla hól, hole hole sole. Tuñí ya Rosulallah Modinat aibar age Modinar mazé manúic uggúa de feçáila. Tuñí baade Modinat aiccó, Modinawala Islam ainné tuñí aibar age, tóile añára ehón ek kobila ibá, añárar hañsé manúic hodún de feçó. Toi nobiye sówa manúic de feçáiye. Ítara rastar mazé híyanot gorí félaiye, tin zon cóhid ói giyé rastat, ar tin zon dóra háiye. Héntu ezzon haçi félaiye, ar dui zon baki asé. Uggúa Hubaib ibn Adi, Mokka foóñsai giyé de Hubaibore Rojobor macót. Tóile hoó de haramor macor mazé añára bodola keéngorí loiyum? Tará to bodola loito mone hoór, haçi félaito mone hoór hámaha. Hoó de noóile manúic ibáre Rojobor mac diya hána hábo no more fén. Kiyólla haramor mac diya, tóile haramor macor mazé añára húni no goríyum. Ya Allah, keén Mokkawala ókkol, iín ajib. Jahiliyotor zobanat, nobir loi larái gorér de zobanat. Hoó de Mokkar mazé Rojobot mac diya hána hábo, mac diya hána hábo. Mac fúrai ehón Cabanor mac goillé. Cabanor mac goillé ar hoó de, ehón to haramor mac fúrai giyói, lekin zaga to yián haram. Mokkat keéngorí húni goijjum, hoó de tui neelai Tanimot loi zo. Tanim hoçé? Umrar mosjid asé de, umrar mosjidor baáre. Kiyólla? E Mokkar mazé húni no gorér de. Tuñí loi añáre hoddúr báfi, añáre ekkána hoó sai. Allah tabaraka wa taala hoódde ítarar moto, يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل. Allah tabaraka wa taala hoódde hondilla. Toban kissá ibár mazé, ayat ibár mazé arekkán kissá asé. Honnán? Rosul sallallahu alaihi wasallame nowa manúic de feçáiye Wadi Nakhla, Nakhla hoóde zaga yián Caraya bade. Hoóde Taifottú kafila aiyér, héçe akhbar hondilla ekkana saiyóre aiccó. Dui zon rastar mazé háñzi giyé ar háñt zon asé. E kafila ibá aiyér Wadi Nakhla hoóde Caraya bade duror mazé ratiya ítara musolman ítarare deikké, ítara musolmanore deikké. Ítara musolmanore no deikké, afwan, ratiya. Tóile sáhaba háñt asé, ítara hoódde, ítara ettór kafila, din no óile añára dekíbo, dekíle añára muthá háñt zon de hoi faille añára bari felaibó. Tóile ki goró? Hoódde rate rate hámla goró ítarar uore. Tóile keéngorí hámla goijjum? Hoódde aijja Rojobor 30 tarikor rait, aw Cabanor 1 tarikor rait. Hodúne hoódde no, Rojobor mac fúrai giyói, san dahá no zar, aijja Cabanor 1 tarikor rait. Cabanor rait buli buzí aré hámla goijjé. Kiyólla din no óile motolob dóra hái zaibó goi, añára manúic hom dekíbo ítara. Tóile hámla goijjé ar manúic uggúa haça hái Bodoror lorái age. Manúic uggúa kafer uggúa haça háiye ar un táiyo ar hozzon dóra háiye. Tóile hóbor yián Mokka, Mokka walaye fúinni. Saáde din no óiyer ar, ibá Cabanor 1 tarik giyói de no, Rojobor 30 tarik giyói de. Tóile Mokka walaye háñde gá cúru. Ki gár? Hoódde Muhámmade hoódde, añí húrmot hefazot gorír, macór húrmotor de hefazot no gorí, Rojobor macór modde añára lorái no gorí, Muhámmade kiyólla lorái goitté manúic de feçáiye? Sallallahu alaihi wasallam. Tóile Allaye Kuranor ayat nazil gorédde, يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه. Ya Rasulallah, háramor macór modde lorái gorí fare né ki? Yián hoi tuáñttú sual gorér. Tóile tuñí juab do. Ki juab? قل قتال فيه كبير. Háramor macór modde lorái gorón kobira guná. Córiyote ekrar goijjé. Húnahúni gorón. Billahi, añára eçe hodún gúca mari nak façi félai, oze hún bair gorí félai dinni. Rojobor mac, iín saiyé né? Ehón añára háramor macót elaya. Iín san né? Tóile ó bái, enol beci musibot asé. Al-muhim, قل قتال فيه كبير. Lorái gorón boro. Lekin musolmanore maron, musolmanore góttu bair gorí don, Baitullar kinare táiyore cirik gorón, yián háramor macót lorái gorón ottú nora boro. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله. Allah tabaraka wa taalar shaairul hurumat ólore taazim goijjó. لا تحلوا شعائر الله ولا الهدي ولا القلائد. ولا الهدي. Hadiya mani haziye ziín niki kurbani ól ané. Iín anédde kiyólla? Allalla. Baitullar ikká anédde. Tóile iínor mukabel tuáñra tajawuz no goijjó. Keén tajawuz no goijjó? Uggúa sóolore hát besadda di, añára 10 besadda di. Ek jamaat sóol asé añáttu. Házire aní beggún dahái. Hoggúa haitté házi de tún tákkil. Házi ki fadi billahi beggún zogoran. Toi añí hoódde añáttu miskin beci asé, iín añí hoódde no saiyó, bos misal olla hoódde, añí mutar misal no hoódde. Misal olla hoódde, añí hoódde añáttu miskin beci asé. Háziye loi zaile, duwa loi zaile, tinnúa loi zaile, aró eri di félaiye. Híin ó besilam añí. Unnó zogora di intiya gora félaiye. Intiya gora félo. Arek moto házi ar hodún asé, tarare dahái. Héntu yó hoggúa házi dile házi giyóre ar inó diya gore félai. Arek házi asé, arek moto dahái. Hobesa din. Ó báiyain ól, ín jaiz né? Ó báiyain ól, ín jaiz né? Arekkán hoó na. Wallah, haram halal zeéñtte niki añára no sinir, forok no gorir, añárar uore eto dhilla musibot ól, azab ól nazil ódde. Azab ín no uçíbo, zetodin niki haram halal ín añára forok no gorí. Zetodin niki añára munkar ín mana no gorí, no tiyai fúañti beggúne miliyaré, etodin fán azab ín no uçíbo. Góroinnaye górer hítar honíkka hoói fare, hózor okto ma beggúne súri loi za doure duñra duñri, matile súri añár dulat belai de félaibo hár motto. Yá arek musibot. Tóile Allaye hoódde, "Walal hadiya." Háziye zibá niki kurbani ainné, e kurbani loiyóre no kélaiba. Kurbani hibáre ódde ehteram goríba. Mara, sol, cín banga hín no aníba. Gelde bosór, e anin, zeddine gelde bosór hoi felair, tóu ekkána gorí hoi na. Manúic uggúaye goru beser, cín nái. Ó bazi, cín banga ín córiyotor mazé jaiz no. Tóile manúic hoiyé de ibáre hoódde, bese de manúic ibáye, "Ó bái, tuñí fonná forire gura camic loi foijjó de, añára bos camic loi foijjí." Ó bazi, bos camicor mazé cín ekkán táile fare né hoiyé niki? Cín ekkán, yíano adá banga. Yíano guñça nái. Hoódde bái, juab dedde, bese de ibáye, "Ó bái, tuñí fonná zette niki foijjé fán lager, tóile yían fúno, maincé cín há naki gusto há?" Akid gusto há. Tóile cín loi dana nani óiye. Cín no táke na. Tóile ó bái, enol. Endilla mosala óile keén óibo? Añáre hóittor gua aleme ejazot diyé de, fare de héndilla. Tuáñra ki fonná foijjó? Hóittor gua alem hontú ainné honi fare ain. Hodúne sai fañs cín báñgi de félai de kiyólla bole fán. Hétolla mana goijjé de córiyotor mazé cín bangar, cín bangar moksud kiyán hoilé ki hoiba? Honó uggúa maincé góror mazé hák. Añára age góror mazé ege de macállah kéti ól gorí de gura mikká ari, éçe gas ól giya goittó, héçe fata ól ziín niki mori zagói, holoijja ói zagói, haçiyaré félai de. Kiyólla? Hoódde ibá uore de thanibó de télla. Cín báñgi fela, cíngor mazé goli no fare fán, fañs, honó kessú goli no fare fán, tóile cíng ín no lager, báñgi fela, gussó ekkán bole fán. Tóile duk aibá no dibálla, hída aibá no dibálla, hoódde cíng banga hín no ainno, théng banga hín no, suk hána hín no, kurbani di no fare, cíng banga hín di no fare, suk hána hín di no fare, théng banga hín di no fare, cákkana de haza di hín di no fare. Kurbanir mosala beci boro mosala. Tóile inore ehteram goijjó, no baijjaiyó há dai. Bolke farot dóile, walal qalaid, qalaid diyo, qalaid mani Rosul sallallahu alaihi wasallame hózor mazé Modinattú aiyér, uñçól kurbani fúañti aner. Fottí uggúa uñçóre finái diyé golar mazé. Rosi ók, futa ók, ziín faiyé finái diyé. Kiyólla? Hoódde ibá kurbani de maincé siné fán. Tóile héndilla honó giyé kurbanir uñçóre finái diyé de óile, hári ar guru loi no félaiyó, ehteram goijjé ibáre. Bol endilla asé de kurbanit qalaid wa ishar. Ishar mani ekkána gorí, cúttalite ekkána gorí siri don. Lowé sowé zagói fán. Dhaktor ókkole hoódde, ulama ókkole hoódde, hoódde lowé sowé zagói fán, cúttali kurbanilla zibá niki aibó, hoódde fukól beggún bair ói zagói fán. Aró beci moza óibo ibá. Yián minal sunna. Hámaha goron no, yián bas minas sunna goron. Cúttali tók forile fet fán no, fet fán haçi félaile besar nasi zula de bair ói zaibo no. Bana cúttalittú ekkána gorí haçi don, Rosul sallallahu alaihi wasallame goijjíl. Híbare hoóde ishar. Tóile héndilla age maincé goríto. Hatta jahiliyotor zobanar mazé Mokkawala, Mokkattú bair óile keén goittó? Sóolor, uñçór, kecól, samól gaar mazé dito. Eçé kessú rosiyól golar mazé bani dito. Yáni añí Mokkawala. Añálla honíkka no baijjó. Tóile sóolor uñçóre Mokka aníbar cómot indon no aníl, hatta uñç ibá táki óide óile, ze faiyé íde kurbani diyére hái félai fare fán. Kiyólla ibá kurbanir uñç de siné fán. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام. Honó uggwá manúic héramot aiyér, híba loiyóre tuñí loi eddin adawot asé, kena asé. Yari mouka óiye de íba hós goittó aiyér de, éçe uggwáre zula nelai félar no. Bolke só, uggwá manúic íbaye Modinar mazé hodún uñçór uore hámla goríyaré bout nuksani gorí táiye. Íbaye hós goittó aiyér yala. Hós goittó aiyér de, zeén niki kafer ókkol hós goittó. باقي كم من الوقت؟ خلص؟ Tóile hós goittó zeddin niki aiyér, hodún musolmane hoó de fursot aiyér né, dóri taré feska foriyó. Kuranot hoó de, ولا آمين البيت الحرام. Kafer hós goittó, musolmane hós goittó. Hoó de uggwá manúic hós goittó aiyér. يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا. Allar rahámot sar, Allattú mogfirot sar, hózor suwab sar. Manúic íba hós goittó aiyér, tóile Mokka golér gái, íbar loiyóre tuáñra no baijjó. وإذا حللتم فاصطادوا. Tuáñra eram kúllo de óile, halas, eram kúli felaiyó, hós gorí felaiyó, umra gorí felaiyó, ehón cíkari gorí faribá. ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا. Hoó de saiyó, furan háilla kena rakí diba. Yáni ke furan háilla kena? Hoó de ó musolman ól, tuáñra ekmatro umra goittó aiyó decamot, Mokka walaye tuáñra rakí diba laiye, Baitullah goittó no de. Tóile ehón Mokka tuáñrar átot ói giyói. Mokka fotá ói giyói, Mokka átot ói giyói. Saiyó, uitaré uitaré dóri furan hísab goríba. Há, monot asé né? Habil kuwala li de, añára eçé góli no faribá en hoilí de, yá ken? Góli faijjí né añára? Hénda asé furan mosala ín no tuliba. ولا يجرمنكم شنآن قوم. Honó maincé tuáñr uore honó saf dil dóile din. أن صدوكم عن المسجد الحرام. Héramot tuáñre gólitte no de dóile din. أن تعتدوا, aijja góli faijjí buli tattú bodola lon. No, bodola yián no loiyo. Arek zagat, ولا يجرمنكم شنآن قوم. Honó maincór honó adawutor zoriya, honó hosurir zoriya en no boinno de ki, ألا تعدلوا, tuñí insaf no goró de héndilla no boinno. اعدلوا, insaf mozin ham goró. هو أقرب للتقوى. Insaf mozin goró, yián tokwar kinare. وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا. Dhahathi no goijjó. وتعاونوا على البر والتقوى. Ya Allah, hámica bir bála ham. Zetó dhilla bála ham asé. Tokwa, tokwa ham. Tokwa hamot, bála hamot. Toban tokwa edde bálai ki forók en hoilé ki hoiyum? Bálair mazé hodún mojalat beci né né? Bálai to mojal beci. Dóro, honó maincóre ziyarot goittó za forer, masalan, honó hamor mazé córik ó forer, honó mosalar mazé házir ó forer, bála ham zetó dhilla asé. Lekin tokwa ham beggúlun hondilla? Mositi ham, nomazi ham, ebadoti ham, zikiri ham, iín óilde tokwa ham. Tóile tokwa hamot, bála hamot, hámica tuáñra ettefak táiba. ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Burair mazé, hórafir mazé, guná hamor mazé, dhahathi hamor mazé ettefak no óiba. واتقوا الله, Allar dhor rakíba dilot. إن الله شديد العقاب. Allar azab boro de, sókto de yían dilor mazé rakíba. Allar dhor dilor mazé yían rakíle tuáñra basi faribá, ennóle basi nofaribá. Tóile añár wokto fúra zaigói. Zibá niki حرمت عليكم آيات hái nofaré de yían hoilam, gusto zin hái nofaré, keén óile hái nofaré, kiyólla hái nofaré. Ibá ayat loi félate mon accíl, lakin thaim fúra zaigói. Aiyédde doros cómbare, toban cónibar ze doros, ibá cónibaror din lori zaibói, cómbar ói zaibói. Cómbar óile incáallah baad bukra, hailla no foru. نجي هنا ولا نجي في كاربخانة؟ تقوى؟ بعد بكرة قلت ولا الأسبوع القادم قلت؟ بعد بكرة؟ طيب، معليش، báiyain aái faro de ín aibá, aái no faro de ín, moloi bar dóriba. Tóile incáallah Allaye toufik dile foru, hailla no foru, Karbahalor mosjidor mazé hána hái fare de ín te hon hoilam. Cíkar gorí fare de ín te hoilam. Gusto kiyór kiyór hái fare ín hoilam. Tó kiyór kiyór hái no fare. Ar uzu yó keéngorí banaiyum. Uzur taalim, hánar asas, Yahudi Nasarar hánar mazé hondilla, ín Allaye toufik dile incáallah biiznillah, foru añára Karbahalor mosjidor mazé dola óile ín loiyum. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين. في ريح.